To aphrangsi kachoro kangtung lake neli channel along kelangver abangphu bangphi do-an aphanta, nanglitum akanghon, nanglitum nang subscribe dun ajoine si neli 3K mate 3000 subscriber plengtanglo. Lake nanglitum akanghon nangchepaklang dun ajoine lo. Lapen neli sitame nanglitum aphan funny video nangselam pibompo, lapen nanglitum ta nanglangdunbom pu chinghon seroi lonang. Non nangko ke 3K subscriber avelang, lasi next abang neli em damlo 10K, 10K nangpale dunpo pusi ning chethelo nanglitum aphan sitame, athe nanglitum akanghon ave pulote neli ta 10K subscriber ta ledunde dei, lasi nanglitum akanghon chepaklang dunpo pusi neli ning thelo. 3000 amonit mate 3K subscriber nang subscribe dun anta neli ke ning chakarong lo, mane pan abangphu sitame aning keme sensen mate neliphan aning nangchingsam, neli video kelang kangtung amonit atum si nang subscribe dunlo pusi neli chemathalo. Lapen neli video, funny video along hala chokchedet mate langno rem lang sita hala comments along ba ne thandet titi, non comments along jongsi ne than pute ne theklongpo, langmesenlo pute, langno daklo pusita. Lapen hala like abang nangpidun, like dolo, like doilo pute neli chinpo, mane nanglitum kelang interest dobom, mane lasonsi ne chemathampo, mane ke neli video kelang ingtungbom nanglitum pupo he di, neli ta ekdom selam mechetpo pi ala. Lasi nanglitum nang support dunbom mo, neli ta selambompo, che support seroi nang, 10K next nangpale dun non, nanglitum pusitame nang subscribe dun non, video sitame nang share pidunbom non. Lapen la neli channel along abang ke kaprek kaprek thekpon longle tahai, la funny video abang pute nanglitum thekpon long, la funny video la ingnek meme meme he di. Mane koson po, kangnek ok pran mechet titi thema abang he than, lasi la nanglitum ta nanglangdunbom ma, ok pran mechet di mene. Lapen nanglitum kelang abang dolo, like dolo, ya pen la neli sitame mane selam ingtung thuduk titi yo, mane nanglitum kanghon nangchepaklang dunpo, views dopo, lapen nang share pidunpo, comments mesensen nangpidunpo di, mane neli sitame selam ingtungdukpo, ko upload lipo jo, lapuson lo yo. Lasi nanglitum tame kanghon nangchepaklang bom mo, neli sitame selambompo, lapu nanglitum ta thekpon longbompo, la channel abang subscribe abang te ne dana, lapen kaprek kaprek jirpo jirpi do mati di, nanglitum jirpo jirpi atum aphan sitame nang share pidun non. Apar ke neli tame video nangselam pibompo lapulo. Lapen Facebook page along sitame nang follow dun tame, Facebook page amen lake neli men mala Jonasing Rongphar pu, hala Facebook along di, hala dak nang follow dunde tha, Facebook along sitame. Lasi pini video abang ke ning karong chepaklang, mane nanglitum ajoine si neli 3K subscriber lelo, lasi nanglitum aphan neli kachoro kangtung abang lapulo. Kevangjilang arni sitame neliphan nang support dunbom tha, lapen nanglitum akanghon jongsi ave pen neli ta thangta avedetji, lasi nanglitum akanghon nangchepaklang pusi ning thelo, lasi Karbi arat do-an mate Karbi Anglong, lasi neli kachinghon Karbi arat do-an aphan sitame next video along le chetong nang, lake pini abang ke 3K subscriber kepleng neli ning chakarong mate nanglitum aphan kachoro kangtung si neli laso video selamlo. Lasi next mate non kevangji video along abang le chetong thurong do-an aphanta, Karbi arat do-an aphanta, dome thank you.